Lah lamo lah nonton bola. Sia gitu nonton. Lah taduah jantuak eh. Nonton suar pulang. Eh, jangan rimau. Eh, ah, geng. Ah, ini nak pulang lah. Jan bataduah lah, pulang lah. Kalau tutuik lepau iko nono mangaring ah. Kama lai. Beko lah pulang ni. Bini alun lai. Ah, kada kaja-kaja pulang. Eh, lah ujan lo dek geng ah. Beko lah pulang. Duduak iko lah pulang. Kota lah entah lo. Di ma geng ni ko? Nonton bola den di kadai si An Pekak, wah. Ilang tu pa den. Tadi iko hari nak batarompa kaki ayamnyo. So nonton tarompa kan? Tuan di dia. Eh, subarang yo kan pak den. Sabaran tuang kecik kan pak den ko. Tapi tu tarompa den kan den mangantuang. Tarompa den di dia. Kaman dagang itu ah. Mukasuik den kalua cok-cok ilang tu tarompa kan tuang di dia lai. Ndak payah nak cari deh. Iko lah carito tarompa ilang ko. Ado urang nan inyo den. Kan rancak tu. Bakarajo nan elok ko bacapek etek. Anu den lo ka bakarek den. Ah. Tu salamo ko alun leh. Alah tu ndak uji tu deh kan. Iko nak talok-talok di pisau dek ado guntiang leh tu. Yo gaji patahnyo ko mah. Patah lo gaji. Apo takuik ado jo kan mereka pak tu. Urang basunik tu, tu ketek. Kalau lah gadang tu ka pangal ka. Jadi tahu kan ni macam ke. Banyak eh cik kan ni lain. Ah, tanyonyo urang berang lo. Sampai hati adiak ka denai, babaliak ka cinto paratamo. Lah jaleh hati masih ka urang, manga dulu denai adiak tarimo. Eh, si Baim ni kama lah, kalau malala nyo. Wak suruah dakek-dakek sa main nyo, wak. Kadang sampai lah ka rumah Buyuang Landua nyo. Tah manga nyo kin. Baim! Oh, Baim! Yo. Ah, ma lai tu sandal. Mari, mari lah, duduak siko lah. Apak ado paralu. Urang lagu Pak den tadi, Pak Manteri. Eh, iyo, yo. Masa sanang ati tu, Pak Manteri? Eh, ndak, Pak, ndak ado hubungannyo sanang ati jo sakik ati, pokok balagu, Pak. Ha, rancak lagu, viral lagu, Pak, lagu kan. Ah, iko bae mah. Apak nak pai kalua sabanta. Ah, jago tampek awak. Ah, jan sampai ado maliang masuak, ayam masuak, samuk masuak, usia sado. Oh, cewek masuak apo? Kok cewek masuak tu salah awak, eh, tu ndak ngarati den tu, tu masalah urang mudo nah. Den lah tuo den. Kalau ketahuan, tatangkok, ah, jan bawa-bawa namo den. Nah. Eh, pai lo bos Pak Mantari tu. Tak kama-kama gaek tu malah. Susul lah iyo bos dek lo. Ko peluang nan rancak ni. Wah, sunat dewasa. Ha. Eh, lah, apo kini ko? Ha? Di ma yo? Lagu dah jadi ambil tangah malam kalua kan. Kan ilang lah ayam urang. Cari angin. Angin sadak lo kancang di lua lai. Iyo, angin lo cari. Yang pada titili gen cepek je lah. Ni tahu ngai tampek basunek. Sia ka basunek, Bang, kan? Oh, ya. Hah? Alun bakarek kayak lai. Jadi lah solusi wak tu lah. Di sinan den lewat tadi nah. Ado merek e sunek dewasa. Ah, serius, Anggoy? Pai je sungguah. Iko gara-gara geng gua talambek den pulang, heboh amak den di rumah. Den pulang lu, kalau labek lu ujan baliak. Ai, alah. Pulang dia. Lah, lah, Anggoy, pulang lah. Entah lah, bikin lah. Ah, nah, apo lah? Oh, tambah labek jan kalau tu kurang dia nak pulang lah dia, Bang Geng. Nah. Kau tu tampek ni, Bang Geng. Tu langsung lah. Ari sadonyo. Di ma buka sunek siko? Bareh apak nan untuak 5 tahun ka muko nyo ko, stok e nyo ko. Caliak lah dokter sadang basisiu ha. Ha, caliak lo merek ha, sunat dewasa. Ah, dokter tu model ni, ah. Tu pandai, Bang. Iko abih sado e ko. Alah, ilai. Eh, ka basunek ndo ko? Kalau ndak pulang ndo lai. Langsuang lah, Li. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iko pasien urang ka masunaik, Pak. Oh, Pak, batanyo ciek, Pak. Oh, iko yo tampek urang sunaik dewasa siko ko? Ah, pas bana, siko tampeknyo ko. Sia nan ka sunaik? Ko kawan wak, Pak, ah. Lai aman ko, Ngoy? Aman ni lah, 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 lah. Ado nak ngantuak mato, nak pulang lai lah. Tabangih elok lah. Ha, wak mulai deh, deh. Iyo, Pak. Aduh, deh, kaki lo. Alah guno, Pak. Ko untuak apo ko? Ko ado nan kumuah. Itu nah. Ah, kuas tu alah, ka dicat, Pak. Ko untuak mambarasiahan anonyo ko. Oh, kabuik-kabuiknyo. Iko lah samo, Pak, tukang ko. Eh, ko alat canggih kini ko. Ko cara tercepat ko. Nah, mulai deh. Yo, langsuang lah, Pak. Baliak, ko apo, Pak? Eh, ko bantak gadang, Pak. Eh, ko cayia se ko. Aduh. Antuak salah. Eh, antuak. Ini ko tambah sakiknyo. Ha, lah sudah. Duduak, duduak lu. Ha, longga sarawa sik lu. Ah, pulang dah leh. Ayo, Pak, dah. Ah, leh, leh, dah, kan? Lagi suai. Lah, lah jaleh pambukoan sado. Tapi ari kini, ah, ado urang tibo mandi bareh dah, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ko urang mandi bareh, Pak. Ah, ka mandi bareh, bara kilo? Mandi bareh, Pak. Maksudnyo rasu siko, Pak. Tu mampinah-pinah namo jo, dah manggaleh bareh, nak nampak merek aruah bareh Solok Berkah Sapakat. Ado nan ketek-ketek urang eh. Ah, siko na praktek eh, Pak. Oh, lah, lah, lah baulah lah anggota ni leh. Pak Im, Pak Im. Pak Im! Oh, Pak Im! Yo. Ah, kamari lu. Ah, ko na anggota Pak, wah, na kecil, wah. Duduak Pak Im siko, duduak Pak Im siko lu. Ah, duduak Pak Im siko lu. Oh, apak ko Pak Im suneknyo. Iyo, Pak Im suneknyo. Tapi wak manggaleh bareh karajo wak. Wak mancari tambahan, wak, Pak Mantri. Wak gaji wak sajuta, sajuta tu, Pak Mantri, gitu kurang piti wak. Tu baa ka basunek urang tu lah, baa bantuak kini urang sunek urang. Eh, lah banta bareh anggota Pak leh. Aku wajib tu, Pak. Ndak ado tangguang jawab den, tangguang jawab den nggaleh bareh, izin usaho den, izin nggaleh barehnyo. Ah, tu lempar tangguang jawab, Pak, namonyo tu. Ah, den kini den saksi, den saksi, den, ah, pai, pai lah, pai lah, saksi. Ndak ado urang sunek siko, urang nggaleh bareh sikonyo. Sungguh. Nah, yang tunjuknyo tampek basunek, ah. Ma geng ko untuak mabuak, eh. Saparuah bia. Batarompa indak lu tu, Haji. Tu ha, caliak lah dokter sadang ba-CCU ha. Ha, caliak lo merek ha, sunat dewasa. Nampak dak bang kan sunat dewasa merek eh? Ha. Dengar lagu dia. Iko nak habis dia sado iko. Dia sado.